Tiap Pak Vito di TikTok na beli berjuang meunan. Apa pakai berjuang? Gimana berjuang pakai? Kan demi apa baru raya pakai. Hana itu. Pakai. Nyang keu, paté tapi ujong-ujong. Ujong-ujong beungèh keu lôn, karena lôn kujelaskan mandum kan. Bang jelaskan ka beungèh keu lôn, karena hana tem peugah, gaji peugah. Di awak nyoe baru galak keu lôn, peugah haba kan. Peugah haba na toh, nyang galak awak nyan keu lôn, awak TikTok bubuet nyan. Merdeka. Teuh hanjeuet damé. Merdeka. Hanjeuet damé. Harus damé dengan musuh. Nyan, nyan. Wah, Abang Imran cukup bereh tu. Ya, Bang. Assalamualaikum, Imran. Tolong, ini komandan menunggu di Polres, itu suratnya sudah saya kirim sama Pak Geuchik. Hana iteupeue atra nyan. Sedangkan jih peuseulamat droe dilèe wajéb. Meunyoe droe hana teupeue peuseulamat, kiban aneuk peuseulamat nanggroe. Kiban aneuk peuseulamat harta nanggroe. Maka jih geupeugah lé ureueng tuha, beuhe beumakai, geureuda beuna malèe. Bèk beuhe bangai, aneuk mata ka singèt siblah hana diakui. Kajak keunoe Nisam katanya, pak keluarga katanya. Oh wis, mantap, guys. Ngon nyang lé tinong abi. Hana iwoe. Aduen ku dua droe, abang kandong sidroe, abang sepupu keudua, babah ulèe timbak, abang ipar kulhèe. Hana sép lé lôn keu peujuangan. Nyan teuh uroe raya, tiep uroe raya kujak ngon péng pribadi ku ipat lam glé kubu. Tanyong bak komando Piranha, soe lôn. Payah kupeugah, nyan ka bocor rahsia. Pakon iseurang lôn sabe-sabe peuti awak nyan, karena ilôn kuat bantah. Meunyoe lôn kuiem droe, kupeuaman droe, hai seurang. Ya, meunan. Ilôn kuiem kan, meusapeue han kubantah kait. Nyan han keuneuk, han jih. Iseurang lôn awak nyan watèe kubantah Abu Cik phon. Kena di Abu Cik nak ulama kena, kon kubantah ilôn warbe padum, warbe perumahan. Man nyang tem deungoe, ka keuh apa nyan, kan? Abak seumangat. Ilôn kan leubeh dari Fadlon jeuet kupeugah nyoe penerangan untuk peuék seumangat ureueng. Nyan bahasa brainstorming, bahasa peuék seumangat, bahasa komfor. Ilôn jeuet ku. Jeuet kupeugah, na ku meurunoe mah lom. Ya, makajih lôn han kutem ya awak nyang pupoh-pupoh bansa. Ya pupoh bansa peugah haba bak TikTok nyan. Ibeudôh lé awak harta-harta siri kadang-kadang teumé patah budé-budé rakitan gaya timbak ureueng nyoe di Aceh. Soe tanggong jaweueb? Nyang yue nyan kan? Poh bansa teuh. Ya. Makajih berpikirlah cerdas. Gunakan Tiap Pak Vito di TikTok na beli berjuang meunan. Apa pakai berjuang? Gimana berjuang pakai? Kan demi apa baru raya pakai. Hana itu. Pakai. Nyang keu, paté tapi ujong-ujong. Ujong-ujong beungèh keu lôn, karena lôn kujelaskan mandum kan. Bang jelaskan ka beungèh keu lôn, karena hana tem peugah, gaji peugah. Di awak nyoe baru galak keu lôn, peugah haba kan. Peugah haba na toh, nyang galak awak nyan keu lôn, awak bak TikTok bubuet nyan. Merdeka. Teuh hanjeuet damé. Merdeka. Hanjeuet damé. Harus damé dengan musuh. Nyan, nyan. Wah, Abang Imran cukup bereh tu. Ya, Bang. Assalamualaikum, Imran. Tolong, ini komandan menunggu di Polres, itu suratnya sudah saya kirim sama Pak Geuchik. Hana iteupeue atra nyan. Sedangkan jih peuseulamat droe dilèe wajéb. Meunyoe droe hana teupeue peuseulamat, kiban aneuk peuseulamat nanggroe. Kiban aneuk peuseulamat harta nanggroe. Maka jih geupeugah lé ureueng tuha, beuhe beumakai, geureuda beuna malèe. Bèk beuhe bangai. Contoh beuhe bangai. Ilôn duang lôn pai, nak cerita beuhe bangai. Ilôn duang lôn pai, beuhe dan seutia lôn pai keu lôn. Tapi beuhe bangai, kujak dua kubah saboh uroe. Jak bak tutue. Tutue ka tuha bacut, koh krueng lah. Jak meuikot-ikot, lubu meureuet lôn lam ie. Kana lôn pai seutia dan beuhe that-that keu lôn, grôp jak cok lôn jih. Uma Imran ka rhot, grôp jak cok lôn. Jih hanyot keudeh. Hana iteupeue jih hanjeuet meulangue. Tapi nyoe beuhe cerdas, beuhe carông hai grôp. Ho talo, ho kayèe. Surung kayèe, surung talo tarek ngon. Nyoe grôp nyang tanyoe keunan mandua maté. Nyan beuhe bangai geukheun hana strategi. Keempat. Ka marah. Bèk jak paksa, bèk jak paksa talo. Bang Imran, baru diakui lé awak nyan kan geutanyoe, deungoe dah peugah kan? Baru diakui lé awak nyan geutanyoe maksud contoh droeneuh kan? Masanya watèe muprang maté, nyan diakui droeneuh. Bèk na diakui. Nyoe, aneuk mata ka singèt siblah hana diakui. Kajak keunoe Nisam katanya, bak keluarga katanya. Oh wis, mantap, guys. Pane diakui bak mantong di. Ngon 33 droe lôn abéh. Nyoe bak live kupeugah, soe na rekam lagi. 33 droe ngon nyang lhèe tinong abéh. Hana iwoe. Aduen ku dua droe, abang kandong sidroe, abang sepupu keudua, babah ulèe timbak, abang ipar kulhèe. Hana sép lé lôn keu peujuangan. Nyan teuh uroe raya, tiep uroe raya kujak ngon péng pribadi kuipat lam glé kubu. Tanyong bak komando Piranha, soe lôn. Payah kupeugah, nyan ka bocor rahsia. Mam Jakir mana? Nyan hana lôn, hana beutôi pane gatueng. Pulang mangat that, ya, motong geuh nyan. Boco nyoe, boco jih. Ha. Jadi hana ipike troh keunan. Nyang na ipike Imran cuak. Imran menyerah bak kantor Koramil 2001. Hana kantor Koramil Insam 2001. Hai Min hai, merdeka. Ka mek lé Pak Imran. Jadi nyang peugah menyerah droe bak Koramil luar biasa nyan na dibersemuka ngon droe lam pembicaraan, maksud jih real terjadi hana dan nyang watèe peugah jih jeuet laju bak peugah. Baru ba Kemal malam nyan lagi. Kali kana lé kai blok lôn, kali kujak rumoh kan. Hana iwoe baroesa. Kali kujak rumoh bak grup GAM daerah sa, kali kukirim foto jih. Nyoe kali nyan hana iwoe ka telepon lôn tiga peugah. Kali kujak keudéh Bangka. Ijak i Tangerang jih meukat jih, meukat pukon ubat pu nyan. Ubat sabu-sabu na kon, na ubat meukat. Kaya lé péng. Baru sa Kemal malam nyan. Kana kudebat malam nyan na jih yuk kai blok aju lôn. Kupeugah keu peue ka fitnah lôn lah. Nah, ikah kupeugah. Meukat turi meukat eu talon manyak baroesa. Dipeugah na meurumpok ngon lôn han kujeuet tegur jih. Kadang hana kuturi, kadang hana kutegur pun tategur ureueng hana turi. Ya. Mak bergabung abi. Jadi ilôn lagèe nyan ilôn maka jih kan. Pakon lôn ka kuundur diri hana that lé kupeujak droe kutajan rumoh karena ujong-ujong paké. Betul, ya, betul. Mangat lagèe meunoe, betul. Sabab kan awaknyan nyang tanyoe alami hana dialami. Awaknyan di saat tanyoe seungsara inoe huru-hara hana inoe. Kiban cara taceritakan. Tapi seandai jih na di Aceh, walaupun hana rhom na di Aceh, ban tapeugah ka muphom. Peuma beutôi Imran lagèe. Ilôn hadeup that jameun kupeugah aju. Hai, ka lôn mantong mandum-mandum. Nam cih lôn. Ilôn peungopungan dalam Rawa Aceh, trieng lôn salah sidroe, demi Allah. Lôn salah sidroe seulamat. Dan na rakan laén 75 droe. Meunyoe lôn hana seulamat, maté keu lam paya nyan. Oh, masih gok Imran, ka keunong timbak lam paya nyan. Jadi hana tinggai droe keunan. Upaya kuat peugah lagèe haba awaknyan peugah ilôn, merdeka, merdeka bak TikTok. Itu aplikasi kabeh. Ha, udeb ilôn nyan, lôn pat. Meunyoe terjadi itu aplikasi, jadi nyang berjuang bak merdeka bak TikTok kiban lom nyan. Ho, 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 lom. Pungo, pungo mandum, mandum pungo, stres mandum. Allah Akbar, kiban berjuang na lé. Nyawa wacah na, kiban nyawa na turi melemi nya pukui wo. Minta follower nyan. Minta gift, nyan nak bak Kemal geubri gift. Oh mah, anak aku, pi Uwas. Al-Karmi. Nyang deungoe nyan sahabat Imran. Awak lahé 2004 watèe deungoe. Oh. Tapi meunyoe nyang lahé di yup thon 2000 hai deungoe, ka lheueh jrai. Tapi teundi. Pakon ni seurang lôn sabe-sabe peuti awaknyan kan. Ilôn kuat bantah, meunyoe lôn kuiem droe kupeuaman droe, hai seurang. Ya, meunan. Ilôn kuiem kan, meusapeue han kubantah kai. Nyan han keuneuk. Han jih. Iseurang lôn awaknyan watèe kubantah Abu Cik phon. Kena di Abu Cik ni na ulama kena, kon kubantah ilôn 2000 padum, 2000 krueng dah. Inan phon seutôt lôn ramé-ramé. Nyoe hana beutôi Imran ka ibantah nyoe jih. Teuma lagèe haba bunoe jih kan. Na hikmah droe jih kan. Dengan na dapat tanyoe, teuma lagèe nyoe ka hana lé kubantah, lôn 6, 5 buleuen ka hana kuék bak rum nyan. Paléng-paléng ka lagèe nyoe tabuka, kupika-pika. Karena kuanggap hana nyang bermanfaat. Nyang bermanfaat pat teuh bak rum teungku taék. Nyang bermanfaat bak rum gurèe-gurèe. Singoh surah-surah po kan. Kadang ka tuwoe teuh, peue-peue cara-cara ibadah. Na gurèe, nyang bermanfaat. Ibadah. Na gurèe. Jadi lôn simak. Tapi meunyoe untuk, waalaikumsalam. Nyang informasi luwa lôn pantau. Pat lôn pantau? Bak SNLF lôn pantau. Karena ureueng nyan memang geupeubuet. Memang organisasi terdaftar. Teuma tak apa beramat nyan padahai na. Mong sagai. Peugah nyan hana dum nyan. Man nyang tem deungoe ka keuh apa nyan, kan? Abak seumangat. Ilôn kan leubeh dari fak lôn jeuet kupeugah nyoe penerangan untuk peuék seumangat ureueng. Nyan bahasa brainstorming, bahasa peuék seumangat, bahasa komfor. Ilôn jeuet ku. Jeuet kupeugah, na ku meurunoe. Nyan ban. Jadi, tapi manfaat jih peue atra teuh lé tapeuseuuem teuntra, lé tapeuseuuem ureueng bak TikTok. Ha, nyang peurtama, di segi keuseulamatan lôn. Lôn akan ihôi lé polisi. Karena dalam pukon, dalam konteks perdamaian, keputusan damé nyoe, keamanan nasional Aceh, keamanan Aceh ditanggong lé Republik Indonesia, termasuk polisi. Karena dianggap dia untuk mengganggu Kamtibmas, kan? Tiba masyarakat nyoe jih, enti ihôi teuh. Untuk peugah-peugah mengingat sejarah, kutem peugah ilôn. Tapi hana kukompor. Ban kupeugah sejarah dasar meusti jih. Tamong Belanda u Aceh tanggal 26 Maret, ya kan? 1873. Nan, iteungoh 3000 droe, dipimpin oleh 23 droe jeundra. Salah sidroe jeundra geutimbak lé Teungku Imum Syik Lueng Bata ataupun Teungku Nyak Raja. Jadi, tidak peugah dari dasar nyan. Nyan dasar sejarah lom. Kerajaan Aceh Darussalam pertama adalah geupimpin lé ureuëng Gayo. Ha, ureuëng Takengon. Sultan Iskandar Muda raja nyang keulhèe, nyang paling teusohor dan ithèe ban saboh donya. Ha, Aceh, Agra, Ispahan, Istanbul, nyan setara. Aceh yang pertama yang mengakui kemerdekaan Amerika Serikat. Jadi, dia dah peugah. Ya, hubungan kerjasama negara Aceh dengan kerajaan Inggris. Jadi, dah peugah. Nyan itu hana masalah. Nyan ban peugah. Nyoe hana beutôi. Nyoe sijih hana beutôi. Nyan provokator, memprovokasi, menciptakan kebencian-kebencian. Nyoe beutôi lagèe nyan. Merdeka, merdeka, merdeka. Nyang ka lheueh tapeubuet, nyang ka lheueh tapeubuet le salah. Contoh, watèe dalam peperangan jameun, dalam konflik. Ha, han jeuet tapeugah han, sabab teuntara didik dua peue. Yang pertama membunuh, yang keulhèe tatheun poh. Menembak atau ditembak. Ya, nyoe kupeugah simpel-simpel mantong. Beutôi mandum nyang ka tatimbak, ya? Nyang ka lheueh nyang jan, 5 thon. Ha, hana mungken han keunong nyang laén, hana mungken han keunong leumo-leumo gob meusaboh. Ha, jadi dak usah. Jadi atra nyan lom siap, lom selesai dak ibadah, laén ka tatamah lom. Ya, makajih lom han kutem ya awak nyang pupoh-pupoh bangsa. Nyang pupoh bangsa peugah haba bak TikTok nyan. Ibeudôh lé awak retak-retak siri kadang-kadang tak iteumé pat budé-budé rakitan gaya timbak ureuëng di Aceh. Soe tanggong jaweueb? Nyang yue nyan kan? Ha, ipoh bangsa tu. Ya. Makajih berpikirlah cerdas. Gunakan media sosial sebaik mungkin. Ibarat sikin. Sikin ci jok bak aneuk miet, aneuk-aneuk jaroe jikoh. Cungke ngon-ngon di samping. Tapi tajok bak ureuëng dewasa sikin. Manfaat. Cit bawang plam, singkot nyoe jih kan. Jadi hana berbahaya. Jadi meunoe media sosial. Tajok bak Fadlun sangat berbahaya. Hai berbahaya bagi aneuk miet kan. Geutanyoe ka tadoh jih. Lhèe, lhèe dara barô. Lhèe dara barô, lhèe, lhèe, lhèe. Lhèe dara barô di tuha, lhèe, lhèe. Si teuga dan lhèe dara barô. Hai Fadlun, aneuk miet ka tuha, ka 60. Kon jideungoe nyang deungoe nyan, nyang deungoe jipeugah haba. Ya, jadi meunan lôn simpul-simpul mantong pun. Bèk lôn cerita trang-trangan that lah. Teuna rating-rating lôn ataupun ureuëng nyang leubeh jra dari lôn deungoe. Peue ka peugah Imran lôn, tapi nyan ureuëng cerdas. Imran peugah keu pribadi droe. Kenapa payah peugah mandum? Ha, karena teuntara GAM di Aceh nyoe kon lagèe 3000 droe lagèe Fadlun peugah nyan kon. Ha, kon. Nyan cuma hanya untuk memenuhi syarat dalam perjanjian damai. Makanya hana geupeugah 30.000, peugah 30.000 pada jauh beudé. Na beudé 30.000 krek ka koh. Nyan pi 840 krek pi i mata di teubiet. Pineung ureuëng peusapat dua belas beudé. Nyan politik. Makanya peugah 3000 droe. Keempat. Dah, peugah. Nyoe rekam lé yue beureuti nyoe. Imran. Bèk leupah-leupah hana peugah. Ada yo, pikir. Apa yo aku? Huh? Kau lôn na pernah. Ada yo ka rekam ju. Lôn na pernah iancam, ulèe iancam. Ya peugah lé Intel nasional, Intel Jakarta kan. Orang gibah, Pak na beudé nyoe begini, lôn nyoe begini. Beudé pu. Oh, na idéh bak lokor di Banda Aceh, tapi hai bi karena untuk latihan. Kon nyan na tra-tra jameun. Hana bak lôn. Idesak lôn. Bak meunyo mana ka tanyong lé. Bak nyan lé beudé kajak aju kukun. Ya yo lé, sorry bang, jangan marah, jangan marah. Oh nyoe, bila damé lu akai geutanyoe di Intel bangai. Han tajang ku hana, ilôn leupah. Nyan jak keudéh bak nemi bak sidi nemi keudéh. Ilôn leupah. Ilôn ibi, ubi raya ulèe keu lôn. Nyoe komputer nyoe. Leupah, leupah ya peramah nyang kon-kon. Lôn pamit ilèe. Got, offline, terima kasih offline beuh. Lôn peugah haba, karena lôn lihat dia lôn turi mandum, kan? Lôn turi mandum, makanya lôn peugah haba tajam cut yang berkaitan ngon nyan. Nyoe ureueng nyoe han lé geupatéh ka biasa. Aju dak mita ngon kan? Ya, anak-anak orang ya, nyoe. Haji ente bang. Jadi nyang meunan lôn Fai. Lôn Fai saboh keuluwarga lôn, tujoh lôn. Inong peuet agam lôn. Ha? Meulinggai abang lôn sidroe. Tinggai nyoe dua droe nyang agam. Kak lôn mantong mandum. Di kak lôn geujruk ipoh geuh. Pakon ipoh geuh? Karena lakoe geuh ureueng peujuangan cit. Babah oh ihu ipoh. Waalaikumsalam. Meunan ayah lôn, jak cok, soe jak cok? Nyang keu awak-awak nyang milisi nyan. Jak pubareh, jak seutôt lôn. Ijok breuh-breuh, ijok péng-péng. Ya, roh geuh cok, aju jeuet pak luak seutôt deh. Anak bapak nggak boleh, ini harus sekolah, jangan dibiarkan. Cok breuh-breuh geuh aju. Ureueng apa keuchik Juanda. Nyoe keuchik Juanda nyoe saksi udeb. Atai lôn teubiet lam paya cit nyang bak keuchik Juanda na geuh payu. Nyoe keuchik gampông. Nyoe atai timbak lôn ikeue rumoh gobnyan kiban. Na ruhueng rumoh geuh. Nyoe na geuyue nampak keuchik Juanda. Hana lé keuchik jinoe jameun. Jadi, uroe 16 Agustus, jak peutrön bendera lé awak GAM, hana kutusoe peutrön awak laén. Awak lôn hana kuteupeue kali peutrön bendera merah putih nyan. Jak keunan lôn pun mugreb. Muikop teuh. Ditimbak lagèe raju hana angkat-angkat tangai, timbak langsong aju. Geurubang-geurubong. Nan teupeu ngon seulamat lôn. Nyang peurtama ngon ayat, bismillah lé seujuta goe kukheun bismillah, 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 rum, bismillah sabe. Hana meugerak lé. Jadi, na beureukat nyoe, beureukat bukon nyan. Untuk pula timon pun nyang kheun. Ya? Pula timon lam kayèe pun lah. Tawo, tawo. Tawo timon. Tawo timon dari iga. Lumpah raya tamon tawo timon nyan. Nyang sidroe teuk ngon lôn ka lolos. Ilôn bluk kulok keunan. Ya, lam mugreb nyan. Kira kan. Alah, hana teutok ngon iga. Teutok pula. Jadi, mana dia? Kena tadi? Bukan. Ya, kena tadi. Ilôn dipike keunong, padahai kon grup beutôi dah. Jadi, meuseutôt di gereubang-gereubung, kai teungoh 9 malam hana teumeung. Lalang bak naleueng, lalang, peue, lalang trok nyan jak lhom tu. Tok-tok ipinjam di Honda keuchik nyang pat na geuyub tanyoe. Ipinjam Honda geuh nyan. Jak lé, jak seutôt ngon Honda nyan, yub pulang Honda, doi pinjam moto ureueng. Jak intat droe bak pos. Hai na jak dari pos sekitar 6 kilo atau 7 kilo lah ngon lokasi teumimbak nyan. Jadi leupah iwoe kan kai kheun lagu Indonesia Raya. Indonesia Raya kai woe lah, moto kol iwoe. Ilôn hana mantong curiga aku ipancing nak kuteubiet. Ijak sidroe ureueng inong, peurumoh ureueng peujuangan. Nyak, geuh inan ku. Teubiet ju hana lé awak nyan kai woe. Nyoe lôn nyoe kak mi teubiet ju. Pane kok patéh lôn. Hang patéh. Jadi ka julah, geujak teuk, keuluwarga-keuluwarga agak-agak hôi kan, baru patéh. Geuazan di meuseujid mantong nam padum goe geuazan. Pat teuh nyak lut na keunong, hana kupeugah hana, singket lagèe lut beutôi neupeugah. Buka tajak juga ka beureh. Udah padé pahai trok keudeh bang kuloh, trok keudeh ukèe, pane na inoe bibi-bibi nyoe beukah, ha? Keunong, pane na tiga grup aju. Inoe na kira aju, teukepak ku. Hui, ku agak tangan. Hana ram kru. Iro guru bang ku grup ku. Kan, aja mandeh, anak ku toh, pilih kira aju. Bukan hai teumang. Tidak. Nyoe meusampéng gua, Imran. Hana meudoh pi kira aju. Memang ka hana lé udép pi. Nyawöng bak ujong ôk. Bismillah nyang na kuteupeu kheun. Bismillah, bismillah, bismillah. Sampai kan takut na. Ha? Berarti droeneuh karab-karab le ke karab-karab, ha? Oh, le. Le. Medan lam. Medan lam moto. Lam moto Medan. Medan na lam moto lôn. Lôn peugah. Ayo peugah penyamaran. Medan na lam moto bak peurbak nyan. Dalam moto bak terminal. Ya, bang. Lumpo malam nyoe, bang, kon lumpo ulôn cerita masalah pribadi. Laén deungon jak laén, lôn beungoh karena na saksi nyang Pak Yub na geuchik, Cik Juanda, bang, saudara. Jadi, lom nyan kadang-kadang. Cuma tanyoe karena na waktu niet tu kan. Karena masa nyan tanyoe kan mantong kibar lôn peugah. Gleh tanyoe mantong rejeki. Gleh lôn kan. Mu 17 thon, 18 thon. Takheun dosa, na lah dosa, tapi hana jadi, dosa Bang Imran kan, Bang Imran, jinoe umur droeneuh paleng dekat kan 40, jinoe, jinoe. 43, 43. 43. Masa nyan droeneuh na umur daerah 16, 17 memang ka keunan balap-balap. Han, 17, 18. Beutôi jih, dia mantong gleh, aneuk muda biasa lah, gleh beutôi jih kan. Ya. Hana, hana, kan, sembahyang, hana tinggal. Hana ilôn SMP saya. SMP je, SMP dah, dah terbuka pun dia. Na SMP, jalah kali. Na jalah. Oh, ya. Jalah kali. Han, masa konflik, aneuk SMA kena jaga malam. Jalan SMP kena, gampông lôn kena. Ngon lôn na nyang lalè SMA, na jak lé, tapi jadah ibi teuh nyan, ibi ka cok lé ya. Ilôn hana, ilôn hana, hana meuteumé nyoe. Jadi kan, nyoe masalah pribadi cerita. Jadi lagèe nyan tingkat simpel-simpel lah kan, mungkin lôn cerita mandum kan. Karena nyoe live streaming, lôn cerita nyoe supaya até peugah-peugah, pu damé-damé. Ya, jadi nyoe sakét that-that, weueh that-that até peugah meunan. Karena awak nyan hana dialami. Meunan di ureueng rakan-rakan laén di Aceh Selatan brat cit. Di Aceh Selatan di Peureulak kan. Mungkin bahagian daripada lagèe cerita lôn, tapi parah-parah lom gob mungkin. Ilôn até seurang lôn meunan. Tantang ilôn hana kubuet sapeue, até keu meunan keupeue keu lôn. Pakon diseurang lôn ramé-ramé? Karena kuabantah awak nyan. Nyan lôn peuduek keudroe. Kheun keu lôn kan. Ha. Jadi lagèe aku bantah sigam nyoe, nyoe parah that lôn bantah nyan keunan. Nanti kan sigam nyoe. Puang, ya, ya. Nyan, nanti kan. Tahu nyan. Oh, bak gara-gara aku bantah nyan, keu parah cit. Benar? Iya, iya, Bang. Ada nama hana beutôi, hana beutôi je bantah. Bang, nyang kubantah nyan nak tahu, meunoe peugah sandi mantong. Oh, mo, nak tahu nyan. Nak tahu kan? Aku ingat lôn. Kepak lôn, hai. Pejeuet sampai lawan dua ni watèe nyan. Jadi lagèe nyoe. Lagèe nyoe prinsip lôn, meunyoe ikheun keu pribadi lôn kadang-kadang kuteun. Tapi ketika ikheun keu sidroe ureueng nyang meuteujih nyang tatakzim lé geutanyoe dan tateupeue nyang ikheun nyan hana, roh tabantah. Hana lé kalon singai lôn mangka kubantah nyan, ubé preun deuh. Nyang leupie peugah, "Lôn naga, lôn jih," hana naga-naga ngon lôn nyang ka meunan. Ikek, ikek inan, ikek inan galak. aku watèe neubantah nyan memang cukup dahsyat. Nah, memang harus. Hana nyang geubantah. Kiban aku bantah Abu Ilé ka, ka tatheun kamoe buleuen-buleuen ka dihina. Nyan bak ikheun. Ya, maka jih kupike lôn droeneuh, kan kupike lôn kan droeneuh lam masa nyang sama nyan jeuet keu pak turot lé, memang dahsyat that nyan han bantah-bantah. Oh, hanjeuet lôn walaupun kheun bansa meuli, lôn kon bansa meuli. Kon bansa meuli, lôn ya, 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 ya. Ilôn negara kulawan beureugon, kon bak TikTok kulawan, negara kulawan. Ya. Ilôn na sumpah. Na seubahagian kan, kupeugah bak droeneuh Bang Imran, kadang jih na cit kan, kadang watèe awai kan jih paleng garéh depan, tapi ngon ureueng nyan kadang-kadang hana bantah cit. Hai, jeuet bahaya ai pike keunan jih naga. Ilôn meunoe bak ikheun nama teupeh dalong keunan. Ikheun lé sidroe ureueng nyang pro-pro keu jih. Oh, nyang ka hayeue that nyan, ka jak Mualem, ka jak peutupat. Nyan ikheun. Nyoe meureudah that derajat dan martabat panglima lôn ikheun nyan. Nyoe meukeue hana pudeng hana batèe kucrui. Nyoe meukeue. Jadi keunan. Makanya kukheun lôn, soe jih, soe jih ka jak peusanteue bahô ngon jih kupeugah. Nyoe beukateupeu lé kah, panglima nyoe meunyoe dalam teuntra pangkat jih jenderal, keuman pat salah haba lôn. Ka nyan, pane mungken panglima pangkat kopral, ka nyan jenderal. Jih nyang keu nyan, nyan, nyan. Ha, lôn rot na hai beutôi nyan, nyan. Bintang lima lah. Ha, bintang peuet. Bintang peuet. Ka bantah, ka meulewati that lah hana-hana fitnah. Dan jabatan ka geucok 15 thon. Pajan geucok jabatan 15 thon baru wakil geuduek. Oh, nyang ka abéh geupeusapat jabatan pramuka KONI. Hai, di Panglima TNI ataupun Kapolri, jabatan sampingan nyan untuk iperkuat nyan hana masalah haji. Dalam pih iboh keu formalitas, na gak peubuet nyan, nyan iboh keu jih sagai, keu nan sagai. Hana meuganggu, hana meudaleh. Trok, igop trok. Hai, igop trok bak ketua tinju idong. Ketua tinju, ketua pencak silat, lagèe Prabowo, ingat kah? Hana meudaleh jih nyan untuk berbaur dengan masyarakat. Ha, di sinan nyan secara politik, meurumpok lom dukungan. Ha, meurumpok lom suara tambahan keu Partai Aceh, pakon hanjeuet. Ha, ban. Ika bak Satpol PP na iboh nan kurang iboh nan kujak, aku peugah laju. Ha, tapi di awak nyoe maka jih, ibandingkan Aceh sigohlom damé dengan Aceh ka damé. Hana sebanding. Hana sebanding. Jadi, tanyoe komunikasi dalam damé nyoe beda dengan komunikasi sigohlom Aceh damé. Ha, nyang meurakon takheun, "Sipa-i, Pak Katro." Nyoe hana takheun lé bang meurumpok ekonomi nyang silon angon ngon Pak Ekonomi Menteri. Kiban, Bang? Abang, kiban? Dah jeuet kupi. Meunan komunikasi ka damé. Jadi, mi peusaban, tu pajan han balè ni jih, han seujalan, jih mantong prang. Na iteu'oh prang, na iteu'oh damé. Makajih tanyoe siap teurimong peurintah. Ya, beusiap tateurimong peurintah. Ya, bang. Jadi, meunyoe hana siap tateurimong peurintah, bèk cuba-cuba bri peurintah. Nyang beusiap ka. Berarti meunan, berarti nyang awak peugah nyan, awak nyoe hai teurimong damé, berarti dikira seukelompok mantong nyang teurimong damé, nyang meunan pandangan awak nyoe mungken, kan? Pandangan peue, di ureueng teumiré-teumiré nyan. Pandangan peue, soe bi peurintah, soe bi peurintah. Di ureueng teumiré, ureueng mat TikTok, itôb aplikasi TikTok, hana lé awak nyan. Tiba-tiba, iya, iya. Lôn kujum taruh nyan ai. Kali tapeugah, nyoe keuputusan nyoe hasil musyawarah. Ngon soe musyawarah? Dengan ulama, dengan tokoh-tokoh Aceh ka lheueh geumeuduek. Lagèe nyoe tacok, meunoe strategi jih lagèe nyoe. Teuma hana tapeugah TikTok mandum. Peugah, ipike jih Malik Mahmud sagai sidroe nyang teuken. Geutanyoe mahasiswa nyang jak-jak keudéh bak wali nyang meurumpok. Aktivis geutanyoe. Perwakilan ulama mandum geuduek ilèe hana gak teuken laju. Oh, nyan nyang paleng treb, nyang paleng alot dalam teuken damé nyoe adalah keutika geutanyoe taajukan partai politik lokal. Nyoe hai tem awak nyan. Ini ada apa ini? Nyoe gam na tujuan ukeue nyoe. Hai tem Indonesia ka mangat-mangat that. Bak tapeunggok nyan ka mangat-mangat that. Meunyoe hana teukanan dunia internasional, antang uroe nyoe hana damé. Teutap geutanyoe ipeuhabéh ilawan nyoe jih, igot peuteun. Ha, ban. Sijuta droe TNI, kon lhèe. Tapi kredit that tentara TNI sijuta. Sijuta 200 ya. Abang Imran. Abang Imran, ka beutôi nyan. Pane mungken 20 droe saboh negara ilèe pih. Nyoe peuleueh aneuk brand ka mandum dem tu. Oh, kupeugah na iteupeue lé awak nyan, bèk takheun peudamé-peudamé, sang-sang pike lé main filem prang budaya tom pike. Pat jeunazah amat bangsa Aceh keunong tsunami Banda Aceh tiep-tiep 300 ribèe droe. Soe na jak cok? Na woe Fadlun jak cok? Hana. Kon menyerah hai damé, damé. Pane na menyerah, hana menyerah, damé. Hana rasa awak nyan bang, tsunami, hana rasa, hana deungoe, prang hana deungoe, maka jih lagèe nyan ipeugah. Awak nyan mita viral. Leupah tajelaskan. Hai, tingkat negara, mantong negara berdaulat, Indonesia negara berdaulat, mengakui sebuah gerakan kemerdekaan, mengakui. Nyoe damé nyoe mengakui, akui geutanyoe. Nyoe mantong hai talobi nyoe. Ya, Oh, peugah menyerah nyoe jih. Oh, sabab menyerah tatreun bak Koramil, sabab tak berangkat tangan, saya tidak lagi melawan. Meunan menyerah. Nyoe diakui geutanyoe. Neupeugah bahwa nyan bang itu na tapol-napol, na tawanan perang, maka jih diakui lé dunia. Hana jiteupeue awaknyan kadang. Hana jiteupeue, awaknyan mita viral, ibantah, ipeugah. Awai pane GAM ikon, kon nyan IPK, Ikatan Pengawal apa tu? Pengacau keamanan, habéh, habéh mandum. Thôn 19, thôn 19, itu GAM. Lagèe thôn 90 ipeuhabéh mandum nyan teuma barosa keu jeuet harôh diakui geutanyoe ateueh desakan dunia internasional, ateueh lobi-lobi Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Makanya harôh diakui. Jadi, meunoe mantong taingat. Mandum-mandum tapuwoe bak hakikat, ya. Tapuwoe keudeh bak Allah mandum ka keuheundak Allah. Oleh nyan, apabila hana tateurimong peue nyang ka geubi rahmat dan nikmat lé Allah, preh adeueb laknat nyang leubeh peudeh, preh ka. Nyang hana teurimong, Pak Yub na hana teurimong dua droe, preh. Nak jra keuh. Nyoe harôh bersyukur. Ketika tanyoe bersyukur, meunumpok lom nyang leubeh daripada nyoe. Nyoe 2020 ka dievaluasi perdamaian. 2020 ka dievaluasi. Maka jih kon takalon ngon gibah hana nyang nikmat nyang dirasa. Di contoh ureueng tapol-napol lam penjara. Meunyoe memang hana perdamaian, ureueng nyang kiban teuntara dalam nyan, maka jih dipeugah tawanan perang, dibri amnesti. Hai, na goya. Jadi kan, bak adat beuh, bak adat ureueng nyan. Dalam tingkat thôn 2004, nyang seulamat di Aceh nyoe tinggai ureueng nyang teumeung teubiet u luwa ngon ureueng dalam penjara nyang hana ipoh maté. Ureueng lam uteuen bak adat hana lé, bèk piké kiban, bu leupah gajôh lé masyarakat. Lam, ilôn gampông lôn Lam Lham, tong Lham kan? Lam Lham geupasoe breueh, Lam Lham iteumeung. Ilôn bang, kon pribadi ku kon, ilôn pribadi ka raimé Nusa Kembangan bang kupeugah aju. Lôn 17 thôn ka kutamong lam penjara. Kiban seudeh bang, keunong tsunami lom. Awak mungken hana itu'oh. Cukup seudeh bang. Hana rasa. Hana rasa. Tapi meunyo hana rasa, pane rasa teuma mantong piep moma watèe konflik. Inoe peugah hati menyerah, menyerah hati. Watèe nyan kan ureueng gampông laju jok lé bu. Habéh, habéh tu. Itu leupah jok, aduh. Kan hang jok. Leupah jok. Hana leupah geujok, kon hana geujok. Hana leupah. Lahé Lam Lham geupasoe, pat na Marimong, pat ulèe pasukan nyoe. Nyoe Marimong, nyoe ulèe pasukan. Betul, betul. Jadi 2 thôn awai geuh nyan mat budé ngon lôn. Nyoe Marimong pat na geuyue. Jadi geutu'oh lôn kiban, geuturi yah, geuturi aduen ku, geuturi pasukan peue lôn kujak nyoe Marimong pat na geuyue. Siap Marimong, peugah droe haba teuma bèk kèe tapi peugah. Jadi, hana leupah dijelaskan, karena hana dialami. Hana dialami, bang. Hana dialami, 106, kata 107 makar. Hana itu'oh undang-undang makar, masa nyan. Watèe nyan meunyoe hana jarang ulèe teuh, abéh lagèe awak lôn. Pakon ka jok bu GAM teuh, payah beungeut. Meunyoe hana lôn jok, itembak maté, peugah, payah meunan. Ipoh kamoe. Meunyoe hana tabi bu, itembak maté. Ipeuteh teuntara watèe nyan. Mahal keumah awak lôn. Meunan mandum payah peugah. Pakon tabi keu GAM. Han tabi tembak lah bah, dah peugah meunan. Ya, dah peugah nah. Ya, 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 ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, Bang Imran, Bang Imran. Belen, cakap keu Cik Juanda tanyoe. Keu Cik Juanda nyang duek Ipalda nyoe. Ah, beutôi. Cinta nyang bagian. Kiban Imran nyan kiban tu jih. Keu entah akun gobnyan, ilôn belen komunikasi gobnyan. Ya, Juanda, Juanda Hamzah lain. Ya, dia keluarga tengok nyan. Kena meurumpok ureueng nyan, pai lôn bak luwa nyan ngon pukon perbatasan ngon gobnyan na. Duek-duek na. Oh, jadi kan, masa nyan kan, ikan nyan geubilang keuchik gampông. Jadi nyang dua kini, kanan kiri kena nyan kan. Jadi geugeser di baru. Ya, hai, ya. Pakon kucerita na di Ayub kan, na mendiang tak Ayub kat nonton. Ya, masalahnya. Juanda. Ah, Juanda tina. Kon nan aku. Jroh na lé. Oh. Juanda, Juanda Hamzah lé. Ya. Emang watèe nyan kan brat ipoh ureueng Bang Imran. Sebab pakon sampai bri Bulog, iteumong guni Bulog watèe serang awak GAM. Wah, ya apa abéh ureueng gampông. Beunyang geubi, ibi keu ureueng gampông. Ureueng gampông takon geujok bu GAM. Dudoe payah peungeut. Peugah meunyoe hana ibi, tembak awak lôn di GAM. Meunan peugah. Meunyoe lôn sidroe nyang bantah, awaknyan seakan-akan lôn sagai pike nyang bantah. Wai, ureueng laén tampil droe kan, man lôn nyang gadôh lôn bantah. Ka keuh mandum-mandum geuseurang lôn ngon ilôn udeb kheun merdeka bak TikTok. Takheun bak TikTok. Bak TikTok aplikasi TikTok hana pat takheun lé. Di lam até tanyan teutap hana beurubah geutanyoe. Piôh nyang marah. Nyoe ka kupeugah bang, meunoe, meunoe. Meunoe, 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 meunoe. Lanjut, jadi, nyang ureueng-ureueng peugah nyang hana setuju ngon damé, payah tatanyong. Ureueng chik gobnyan watèe prang jameun peue teuma geumeulakèe. Peue merdeka, peue beudamé, peue bèk karu lé, ya kan? Meunan payah tatanyong. Beuaman meunoe. Beuaman, eh? Beuaman meunoe. Ah, dah salah berarti. Assalamualaikum, bandum nyang na lam room nyoe. Marimun. Waalaikumsalam. Ya, ka kupaik Marimun. Follow-follow Marimun rakan-rakan, beuh, jangan di-follow. Nyoe Bang Imran nyoe, Bang Juanda nyoe. Peue nyang dipeugah watèe nyang beutôi. Nyoe. Nyoe keuchik Juanda nyoe. Nyoe keuchik. Nyoe keuchik Juanda. Nyoe. Juanda nyoe. Oh, ya. Ya, payah lom. Sebetul jih, atra kana live streaming kan. Hana that story dah mendeh, bèk tapeugah. Hana tapeugah keu, peugah haba bangai sabe di awaknyan. Bèk tapeugah lantong-lantong meunoe. Karena haba pantok-pantok bansa, pupoh-pupoh ureueng. Nyang peujuang lagèe Gu Fajri keudeh kan nyoe. Keudeh dalam gedung PBB ya peugah haba nyan baru na agam macam. Pungo awaknyan Imran, bantah-bantah taék bak teumpat awaknyan langsong itie, berarti ék na ulèe. Beutôi, deh. Bangkai peugah tabantah, beutôi, kira awaknyan ureueng beutôi dak, geutanyoe ureueng lawan awaknyan. Padahai ureueng lhèe droe teuh tinggai tika 2004 nyan. Hai bak adat nyang seulamat ureueng lam peunjara ngon ureueng teumeung teubiet. Dan ureueng lam uteuen hana teuntèe lé umu bak taeu kan. Bang tika keu nyan lah keuheundak Allah troh tsunami. Gu pane gu pineung ngon ôn paku pajoh. Nyang kutoh geupang jih bunoe nyang lakèe ék. Cuba Marimun. Pat nyoe. Biasa meunan sehat, pertanyaan waroe. Memang tapi peungahan bak ureueng nyang teu'oh peukara prang, lanjut ju. Kiban udép lam prang, kiban beureh lam prang, jadi nyang teu'oh. Lôn cerita kondisi masa lalu bacut supaya kon keu laén dah cerita. Nah, itu oh kiban lé adoe-adoe geutanyoe kan. Oh, meunan lagoe. Hai lôn peugah, hai sampéng-sampéng meusti tapeugah keuneuk ngon hana ubat. Jadi, kiban lôn dah cerita. Awaknyan hai patéh, karena hana rasakan, hana posisi di Aceh masa nyan. Meunyoe na posisi di Aceh, hai teupeu. Ha, bak-bak keuchik-keuchik gampông cit tanyoe. Hana teu'oh prang lom. Memang ka jicerita kuat-kuat prang, prang, prang. Itu yo kalau talami. Teu'oh pih prang, kiban peudeh prang. Ureueng meumugang payah takli. Dan yo tadeungoe teuka aneuk, nyang kana aneuk rumoh, kiban ka peudeh aneuk, na pajoh sie. Roh raya meunan si takli lam uteuen, peue ka aneuk tanyoe na jajan jih. Ureueng laén hana rasa lom lagèe tanyoe rasa. Lanjut ju, bukan haba gara-gara itu. Nyang keu, tantang ka lagèe hana kejadian sapeue di Aceh, tai peugah haba meunan kan. Nyan, oh, nyoe ka lakèe, hana lôn tusoe lakèe, lôn peuék ju ilôn. Jadi meunoe, Marimun bacut. Jadi nyang jeuet keu perdebatan jinoe kan, bak taisi perdamaian nyan kiban jinoe. Nyan nyang jeuet keu nyan geutanyoe, masyarakat segala macam kan. Nyang inan le keu nyang kreh kroh ureueng masyarakat segala macam inan. Hai jinoe nyang meunurot lôn teuntang hal ekonomi jinoe di Aceh. Jadi meunyoe seandai jih ekonomi di Aceh gèt, ureueng setidak jih bèk morat-marit, han that tapeugah lé saya. Ha, walaupun lam ideologi geutanyoe memang nyan payah tateubiet geutanyoe, hana cerita kan. Tapi hana kreh kroh that bak media meunoe. Meunan nyang lôn peurati jinoe. Ha, jadi kesenjangan sosial nyan, nyan keunan nyang jadi permasalahan, kreh kroh masyarakat, kreh kroh inoe, kreh kroh idéh nyan. Ha, meunan. Jadi nyang keu bak taisi atra nyan, taisi lagèe istilah jih, taisi kemerdekaan kiban ngon pembangunan, kesejahteraan. Meunan cit perdamaian nyan. Nyan bak lôn teuma untuk ke depan jih, nyoe karena nyoe musim ka lheueh, pemilu ka lheueh jinoe, pilkada teuma, kiban harapan untuk keu tanyoe Aceh nyan. Kon meunan nyang tapike kan. Jadi bèk lé istilah jih lagèe-lagèe jinoe, hal lagèe jinoe miseue jih. Hana lapangan kerja inan di Aceh, ureueng lagèe daerah lôn jinoe ka lheueh nyang teubiet u luwa, keudéh u Malaysia, hana peue-peue buet. Lé kehidupan di nanggroe. Jadi nyan jinoe nyang tanyoe lôn leubeh keupada hal ekonomi jinoe kiban di Aceh, beudép. Meunan nyoe bak lôn. Tapi berbicara bang, bicara masalah ekonomi Aceh, walaupun merdeka nanggroe, hana jak bagi péng ikeue rumoh ureueng, payah taseumike jih kehidupan, peue nyang jeuet tapeubuet, tapeubuet. Memang, takira lapangan kerja inoe cuma perusahaan-perusahaan raksasa nyang na. Tapi meunyoe untuk takeureuja lagèe luwa nanggroe, takeureuja keu kuli, tanyoe adak di Aceh nyoe leubeh. Karena di Aceh nyoe tanyoe taduek tanggap droe teuh keuturonan raja, hai takeureuja sapeue, na ma na ayah teuh. Tapi apabila udép hana ma hana ayah teuh pasti takeureuja karena tanyoe membutuhkan. Nyoe contoh ulôn jak luwa nanggroe uroe nyoe. Uroe nyoe tajak u luwa nanggroe, takeureuja, tapoh-poh droe teuh tamah habéh, udép sama lagèe udép lam komplek cit. Dilét keunoe, dilét keudeh, pat cit keubahgiaan takeureuja ideh. Meunyoe i gampông takeureuja lagèe nyan, leubeh cit. Cuma di gampông tanyoe hai tapeuduek raseuki nyan, karena pakon na ho tawoe bu keunan. Siuroe tamita, siuroe tapajoh. Nyoe sideh siuroe tamita, siuroe tapajoh, habéh umu teuh. Meunan na kadang bang, hai ureueng-ureueng nyang jak keudeh u Malaya, nyang ka woe gampông uroe nyoe. Ureueng tanyoe Aceh kan, le beu-o bang. Watèe masa nyan kan, ingat lé lôn, le nyan kan, bijèh sawét ibi, bijèh kacang kuneng, geupeubloe. Hana geutem pula ureueng tanyoe. Jinoe meuteuhi geutem jih kok meuhai. Lagèe baroesa geukoh coklat, jinoe kok meuhai yum coklat. Nyang keumudian meunan-meunan meunan. Beu-o nyang tamah mantong le. Geupula pisang bak nyoe bak keudè kupi. Tapi meunyoe akai nyan ék taböh, maju teuh. Keu na lampu kosong hana eu inoe kan? Awak Batak ai keu rumoh beu sigai nyan lé. Nyoe na daerah 20 kali 50, ipula bayam, ipula sawi, ipula item. Taeu glah hai pajoh. Kadang meurumoh sampai sawa. Uroe nyoe tanyoe udép di Aceh karena tapike hasé Aceh le tapeugot droe yabani-yabani geuteuk péng saboh guni pat takot lam merdeka nanggroe hana keujadian lagèe nyan. Pakriban cit beuna pemutaran pikiran teuh pat nyang jeuet tausaha-usaha. Beubicara uroe nyoe susah masyarakat. Ureueng peujuangan nyoe ka leubeh susah cit, tapi hana meunjeuri dah lagèe nyan kiban cit tausaha peue nyang jeuet tanyoe. Nyang penting hana tapeukheun keu gob, hana tamita musoh ngon gob. Toh ureueng han udép, bèk lé tapeugah uroe nyoe, meunyoe tapeugah secara udép uroe nyoe, di Aceh nyoe, jangankan tapeugah tamita raseuki ureueng laén, broh ka lagot uroe nyoe. Tapeugah ateueh nanggroe tanyoe gasien, kiban tapeugah nanggroe gasien. Sementara kendaraan nyang iba u Aceh segala kendaraan dum siuroe iba siuroe habéh. Cuma untuk diadu domba kehidupan tanyoe di Aceh, kiban cara keu ureueng Aceh nyoe kon beususah mandum meunurot pikiran ureueng nyan. Bunoe nyang beujeuet le tanyoe watèe tanyoe ureueng gasien, karena tanyoe kon peugah surat miskin, na ibi rumoh, na ibi bantuan nyoe, ibi bantuan jéh, jadi cék keumat surat. Bak keuteurangan berarti surat berarti. Jadi, view tu, oh, Aceh gasien, sekian gasien. Ya, meunan. Meunyoe gasien kan, ilôn ka lôn ngieng inoe leubeh gasien lom awai meunan-meunan. Inoe sampai, itanyoe pakon di Aceh gasien that. Itanyoe kan BPJS nyang ka hana payah bayeue tiep buleuen. Inoe BPJS tiep buleuen bayeue. Ilôn trok inoe teurepak aku. Pakon BPJS bayeue? Tapeugah di Aceh hana bayeue, hai patéh, sebab inoe mandum bayeue BPJS. Tiep buleuen bayeue. Hai Abu Bakir. Hai Abu Bakir, itanyoe di Aceh BPJS bayeue cit, tapi ka bayeue lé negara, bayeue lé dana prang. Ha? Bayeue keudroe. Nyang keu nyan keu tapeugah inoe, inoe payah tôb lagèe tuléh saya bang, 35 ribèe na nyang 85 sibuleuen. Tergantung. Mana? Medan. Oh, Medan, ya lah, lewat. Tapi ureueng di Aceh hana geuakui. Hana bayeue. Nyan dum ka geupeubuet uroe nyoe, nyan dum ka meuhasé hana geuakui uroe nyoe. Mantong geupeugah, nyan ata keulompok aju-aju. Nyang keu bunoe gobnyan kan hana dua. Jadi payah tapeugah gobnyan, gobnyan berarti geuduek inoe di Aceh sagai. Jadi hana geuduek nyang luwa kiban. Ya, hai, lagèe lôn. Aku beutôi gobnyan. Hai, meusti lagèe lôn inoe kan kumeukat. Meusti hana BPJS Aceh. Payah kuéh meusti lagèe nyan sakét lagèe baroesa 3 minggu, payah kubayeue seumalam mati 2 juta teungoh bayeue inoe rumah sakét. Neukali ju. Hai dah bayeue. Rumah sakét inoe. Ilôn awak Pekanbaru rata nyang ban kupeugah TikTok nyan hai kumeudawa tiep malam payah kumeudawa ngon awak luwa. Awak Malaysia. Ka ibi blokir dong ka. Hana lé meudawa. Nah, bana nyang kuyue woe keunoe, kuwai akoh keu peurancang dan keu kèe keunoe, jikubi gaji keu 30 uroe watèe. Alheuh nyan ureueng tanyoe inoe kan meuteumé keureuja bang lôn ngieng kan tamita awak keureuja, meuteumé awak-awak tanyoe di tamita awak tanyong gaji. Maka jih han berhasil. Jadi awak lôn jak u Medan jameun hana tanyong gaji. Keureuja aju boh asai na péng bu mantong geubi, ibi gaji 700 800 keureuja aju. Ka ada kerja 4 thon ni, jujur teuh hana cocok. Itu. Ipula ibi yuk lagi dah. Deungoe lé, jadi kan, tameulakée mantong 2025 ngon tu kan, nyoe kan kana 20 thon, mungkin beuna 20 thon. Jadi evaluasi dari tim Uni Eropa, tameulakée beusejalan dengan peue nyang ka geupeugah hubungan lé ureuëng nyoe di luwa SNLF. Ilong nyan mantong. Jadi kon hana takui, ibu ureuëng luwa akui, nyang deudeuh. Tapi nyang hana peubuet, geupeugah haba laén. Nyoe tengok perdamaian 2020 thon dievaluasi. Ha, evaluasi lom. Nyoe kan mantong ateueh sorotan Uni Eropa nyoe. Karena damé Aceh kon lam Perdetri nyang kon inoe di Banda damé, di Eropa. Jadi, rot nan mantong. Ha? Ha, beubereh, beubalén, beusejalan. Nyang ka geupeugah lé Teungku Fajri dan rakan-rakan di luwa kan. Takui. Meunan menurut lôn masalah nyang Meunoe bacut, Imran. Jadi, oke, nyan ta apresiasi yang setinggi-tingginya kepada Teungku Fajri dan kawan-kawan. Tapi bersinergi cit antara di luar dan di dalam, maksud jih. Beuna komunikasi kok nyang di dalam. Kiban tapeugah di dalam beuna pergerakan cit, maksud jih untuk tanyoe takomplain kepada Indonesia nyoe nyang bahwa lheueh dimeudaméh awaknyan hasil-hasil kesepakatan nyoe na nyang hana disetujui. Nyan meunan maksud jih. Na nyang hana disetujui lé awaknyan, padahai nyan kan ka lheueh keunan kesepakatan. Meunan maksud jih. Jadi sinkron, sinergi di luwa idéh goyang, di dalam pih na goyang. Kon tak goyang ngon beudili lah telah jih jinoe kon. Kon meunan. Ha. Meunan cit aliansi segala stakeholder, mahasiswa kan, ureuëng dayah, masyarakat, meunan cit, Nyang keu goyang bèk lagèe goyang ipat lôn. Bèk lagèe goyang ipat lôn. Mita paké keunoe dalam nanggroe. Ya, di luwa na teupeu pih. Bèk lagèe nyan. Ya. Ha, lagèe ureuëng bahan ni. Ya, meunyoe di dalam hana nyan sapeue pih, ureuëng idéh pih hanjeuet geupeugah sapeue, watèe geupeugah bak dunia luar meunan, hai Aceh aman-aman mantong, peugah-peugah kah meunoe teuh, meunan, han leupah geupeugah haba. Tapi meunyoe na di Aceh pih digoyang lah bacut Jakarta nyoe na jeuet lom geupeugah haba, leubeh lom jeuet geupeugah haba ni kan. Meunan maksud. Meunyoe tatem meuklok ya Aceh kan, ku galak gob. Nyoe tatem meuklok sampai keudroe teuh. Oh ya, cit nyan tujuan gob, propaganda gob ya. Teukeudi meunoe mantong kan, teukeudi meunan mantong parlok lé Aceh hana meucéh PA, meuseu mandum itu mengurusi lé DPRA mantong lé partai lokal nyang ka meu 70 boh. Ka susah nyang Jakarta nyan. Nyoe. Asai meuseu tanah kan pakon, jinoe ngon video wan. Mati laén malai lagèe partai sira nyang anggap GAM di lewat nyan. Sama lagèe PA si. Mantong na ideologi nyan. Yoi. Ya, itulah jih meunoe, meunoe baik. Trép-trép sigoe kan, meuseu nyoe tu taharap Mualem tu jih. Ya, geucalonkan, taharap beumeunang. Jadi, watèe geupeuteubiet su gobnyan goyang memang Aceh, goyang Indonesia inoe. Tapi, lheueh geupeuteubiet su gobnyan beuna dukungan dari masyarakat, beuna dukungan dari dunia luar lom. Jadi, tageureutak Jakarta nyan, hana tageureutak, nyang ka aman-aman saja pikir. Meunan maksud jih. Beuna perlawanan, meunan. Inoe bang, kan dukungan leubeh keu Mualem, keu kabeh tu. Peugah ada salah nyoe, salah jih, sabe-sabe. Hai meunoe, nyang peukabeh ngon meunoe bèk tarespon lah. Hai peugah balik, meunyoe tarespon tapi peugah. Nyan tu nyan, aja. Nyang kan. Tablok. Hana tarespon, hai deungoe. Lagèe bak grup siblah jih, sabe-sabe ata nyan, hai deungoe ata nyan. Bantang sigoe ju, berarti tabantang sigoe. Nyan bèk takomen lom, bèk tabi peuluweueng tu peugah haba. Bak media sagai, bang. Bak media ni jinoe mantong kan kursi DPR tu kan meutamah lom. Bak media sagai. Ureueng gampông mantong hana. Jadi, meunyoe tarespon, meusti lagèe kirém video bak lôn mandum kan. Inan kubantah aju bak video nyan. Teungoh kirém dah, kirém lé, meungon bèk ngon jih. Nah, meunan. Jadi, ka hana meutamah bloe jih. Ilôn radio uroe kirém, bukit soe. Hah? Bak kui peugah haba kan, kirém video nyan lom, padahai aku ingat kubantah aju. Meukeun bak jih sabab ikirém, kukirém malah. Kon bak, kon hana deuh. Meunan jih ureueng lagèe nyan. Apa perlu ron lé kami puh lu? Oh, meunyoe lôn lakée pamit lôn lé beuh, lôn na ié nyang kapok lé, nyang buka keudè. Meunoe bang takalon, sebagian ureueng geutanyoe le unsur sakét até, keucewa. Até-até sijak lam peujuangan nyoe hana paham kiban urusan peujuangan uroe nyoe. Le keucewa, maka jih ureueng le tan peugah nyoe, peugah jih dum. Seolah-olah teugeujak lam peujuangan, seumiké gobnyan, nyoe hareukat jih rayeuk ukeue. Maka jih uroe nyoe ureueng le hana puas até, meurasa keucewa. Meurasa keucewa lagèe Teungku Imran peugah uroe nyan, kayaknya hana akhé nyoe, berarti ka raweuh gobnyan ka teumeureuh. Nyan beutôi keucewa, tapi meunyoe memang akhé bak perdamaian nyan baru beutôi, nyan memang geusyukuri. Ya, beuna. Tapi meunyoe berarti 6, 15 buleuen berarti gobnyan inan ka geuteumeurueh di luwa, hana geurasa lagèe buet PKI Aceh nyoe, nyan beutôi. Hana geusyukuri perdamaian. Nyang payah ngeue, payah pajoh bu, payah pajoh gu, pineung ngon u paku, mai di BX singoh-ngoh. Hana pajoh u paku lah. Apa lôn, apa di nampak lôn, di Bateu Sawang ini, ni keuraju, jiteumé lé awak Kapolsek, ka payah toh ék putéh, katanya. Jadi, ibu geula situ, ibu kena kata Polsek. Bang Miran ho, ka nyang ratib bu Miran. Ka deungoe ka. Atau losok. Renteng nyan ka renteng nyan ka jirasia laju. Duek ureueng mandum juga laju. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Mantong, mantong tu. Oh, mantong, mantong tu. Anak tutup mic bèk jih mengganggu. Ka laju, lanjut, lanjut. Ilong anak tutup peugah, lôn deungoe sagai, ya. Ah, na ka dirong apa? Peugah peue nyang na aju. Peugah. Yo, ya, i. Hah? Simalam. Baru trok lewong, Ji. Lôn hana lôn peugah haba Meuran, leupah that tadeungoe ceurita bak adu-adu nyoe. Kan bak lôn hana bahan, Teungku, nyang le that bahan bak Teungku Cibran nyan. Nyang teubuka. Hana, lôn peugah lôn yue isi perdamaian nyoe deungon lagèe taisi kemerdekaan cit, ngon pembangunan, kemajuan, kesejahteraan, kan? Beuna lôn peugah. Tapi nyoe bak lôn rasa kan, ilong sigohlom konflik ngon watèe konflik kan lhèe boh tu, lhèe boh periode. Kan? Sigohlom konflik, lam konflik, lheueh konflik, kan ilong mudah that lheueh konflik, lheueh damé. Hah? Hai, rezeki bak Pol, maka menurut Daud, kan? Jelas, Bang. Jelas, karena kan sigohlom konflik, sigohlom brat konflik, tanyoe termasuk murah mari dah udép di Aceh nyoe. Malah tu konflik kan sikrop saboh bak binéh jalan, preh moto muat batèe. Eh? Lam konflik tu meuteumé péng u dagang kayèe, tapi hana tinggai. Lalu bagi keu gob. Na berarti geupeutinggai BO dak moto na mungkin juga kan. Na geupeutinggai lipo. Nyang jeulaih, Bang. Thôn 2000 ada jak sikula nyang i, meuhonda brok saboh tan. Thôn 2000 nyang kong kawin ngon tepak ngon linto. Tapi ureueng hana dipeunyum hai nyang lagèe nyan. Seubeuna jih meunyoe memang hana jiteupeue akibat sejarah geupeugah peujuangan nyoe nyang cukup beudeh, duek ditanyong pakriban peumahaman, bèk sampai na hujatan, uroe nyoe hujatan beutubi-tubi keu peujuangan nyan nyang hai tadeungoe, Bang. Nyan keuh. Sabab bunoe kon masalah ureueng hana ibi, nyan ban-ban damé kan ureueng nyoe maté ureueng GAM, maté 14 juta sapo na mandum péng. 14 juta ban-ban damé rayeuk pangkai. Meunteuk sawa toko ka meuteumé lhèe thôn. Untuk pangkai. Tapi meunoe cit, Bang Raja Iskandar. Tanyoe bukan kecolongan cit, bukan kecolongan. Jadi dibandingkan ngon watèe geuseurahkan lé Teungku Ibrahim jameun, watèe DI TI lé ureueng nyan na meurumpok Petran. Tapi damé GAM, ureueng nyoe hana. Ya. Ya. Tanyoe beda, beda tanyoe. Oke. Tanyoe. Nyan ilôn jelaskan ya, Muara. Ilôn jelaskan. Penting ya. Penting nyan, karena nyang nonton nyoe dit that. Jadi meunoe damé DI TI ngon damé GAM 4 beda. Jadi na tawaran lé geuajukan lé ureueng nyan phon that, keselamatan bagi seluruh rakyat Aceh yang terlibat GAM dan yang hana terlibat. Sampai culik lé damé nyan yang pertama. Yang kedua, kesehatan gratis bagi seluruh rakyat Aceh dan kebebasan beragama. Nyoe lhèe boh syarat nyoe yang utama geuajukan sigohlom geutamong dalam ukun proses tanda tangan. Inan ditawarkan lé Indonesia. Ditawarkan. Kalian mau berdamai seperti masa Daud Beureueh, masa DI TI, atau berdamai dengan cara lain? Lanjut, itengok damé nyoe proses berlanjut. Meunyoe damé DI TI, proses jih hana berlanjut. Lheueh damé DI TI, ijok Petran, nyang tem keureuja peukeureuja, nyang tem tamong TNI peutamong TNI. Selesai masalah, tôp buku. Hana lé peugah-peugah. Damé GAM hana, tetap lanjut. Ngon peue teulanjut? Lanjut dengan partai lokal. Maka jih ketika geuajukan Aceh berhak memiliki partai lokal, nyoe treb, alot nyoe, sempat teubiet. Hana karab hana jadi damé, sempat teubiet nyang musyawarah. Item Indonesia, nyan, meunyoe sempat nyan han item, mungkin damé nyoe gagal. Karena lé damé putôh. Tapi meunyoe geuteurimong lagèe droen peugah tanyoe, Teungku Malik Mahmud nyang pimpinan perdamaian nyan pih cok ju pensiun, miseue jih sibuleuen gaji 25 juta meunan lah. Meunan cit GAM nyang na rhot muprang, GAM nyang bantu, nyang jaga radio jok gaji mandum. Putôh cerita. Hana peue tapeugah lé, bah perjuangan nyan ka beutôi lagèe awaknyan kheun geutanyoe. Awaknyan hana lé, ka hana lé pike, ka habéh menyerah mandum. Tapi kon nyan nyang geucok. Damé tetap damé, proses perjuangan tetap jalan. Kiban cara teuma hana lé beudé, nyang keuh melalui partai lokal. Perjuangkan seluruh aspirasi rakyat Aceh dengan partai lokal. Kuasai pemerintahan nyang misi. Mandum-mandum di Aceh. Dari segala lini. Makanya beda dengan damé DI TI. Lagèe nyan penjelasan jih. Ya, betul, Bang. Betul, betul, Bang Imran. Nyan hana salah. Cuma ni tanya yang taharapkan bak partai lokal nyan kena membawa kepada kemakmuran, tengok masyarakat, baik kombatan atau masyarakat. Tapi nyang taji jinoe hana, nyan yang jadi permasalahan jinoe kan. Nyoe lom, nyan payah lôn jeulaih lom. Jadi kan, dalam pemerintah nyoe na lhèe boh stakeholder. Nyoe harus kompak, harus balen. Nyang phon that jih eksekutor ataupun eksekutif, gubernur atau bupati. Nyang keudua legislatif, nyang tukang atur, tukang budgeting, controlling legislasi, nyan fungsi DPR, boh PA, boh kon PA. Hana hak menguasai anggaran awaknyan. Nah, meunan cit penegak hukum nyang lôn peugah bunoe. Ha, jadi lhèe boh. Jadi lhèe boh nyoe nyang buka, lagèe droen peugah, soe buka? Nyoe gubernur, pimpinan pemerintahan nyang buka. Cuman nyang sarankan, nyang bi usulan soe? DPR. Nyan, mita peutik ateueh DPR mandum ataupun ateueh PA, han jeuet, karena hana kewenangan bagian nyan di awaknyan. Maka jih, na cit saboh kendala lé damé. Ketika na investasi, na investor asing neuk tanom modal di Aceh, pui buka pabrik nyoe, pabrik jéh, inoe ipeugah trik lé gob. Ipeugah trik. Kiban cara ipeugah trik? Itu mé lé beudé brok sikrek. Mantan GAM menyerahkan senjata. Yo lé investor asing. Lé 300 triliun hana jadi tamong. Nyoe saboh kendala. Maka jih lôn peugah lôn dengan bahasa lôn. Perdamaian Aceh ibarat berani menikah takut punya anak. Nyoe Indonesia. Bak meunikah galak, duek-duek peulami lôn deungon GAM, wa-wa lom, undang ureueng-ureueng lom. Ban keuneuk lahé aneuk kamoe mé peurumoh, aneuk agam ka hai teujeuet. Nyoe meunan cit damé nyoe. Yoi keu bendera, yoi keu kantô keu istana wali nanggroe, yoi keuwenangan Aceh. Nyan ban. Nyoe lôn peugah haba memang lagèe boh manok bak ujong peudeueng, tapi payah lôn peugah, karena ureueng nyoe kadang-kadang hana geupahami. Ketika tapeuyakén pemerintah Indonesia di Jakarta, mumang awak droe inoe di Aceh. Nyoe ka lagèe nyoe. Makanya nyang keu nyoe nyang lam damé memang hék tabacut politik. Ya. Nyang jelas, nyang jelas. Oke, memang. Nah, nyang beutôi, Bang Imran, karena di awaknyan nyang bèk merdeka. Meunyoe laén ureueng gampông jeuet. Bang, meunyoe bèk dirakon saban lagèe merdeka, cuma tanyoe hana putôh hubungan ngon Indonesia. Nyan beutôi kah? Mari grok-grok lé ureueng kusong, ini bi bendera, ini bi bendera, grok-grok lé ureueng kusong inoe, grok-grok lé ureueng kusong, ipeupiyôh gob itu. Ayo, nyang jeuet. Buat droe salah. Yang paling berbahaya kan? Nyoe menyangkut ekonomi, karena kan Bang Gibran nan geusarankan. Yang paling berbahaya mesti jih, na contoh investor dari Arab. Kuatra nyoe peudong mesti jih lagèe ureueng nyan. Idéh di Aceh Singkil. Nyan padum peudong ureueng keu kana ureueng pungo nyan. Kana ureueng pungo makanan itamong. Kana itamong budi, pak ipasoe lam koran, ya expose mata budinya. Jadi, paham gob kiban di luwa. Aceh hana peue tatamong, hana peue tatanam modal rugot. Karena kondisi Aceh gohlom aman, hana stabil lom. Nyan ban. Hai tingkat pabrik-pabrik semen nyoe buka, na di tampung lapangan kerja, na meuseutôh droe na Aceh ka gagal, nyoe gagal cit. Nyoe saboh kendala cit, digoe dihambat untuk kemajuan Aceh. Nyoe persaingan bisnis itamong cit keunoe, teuh persaingan bisnis antara pembisnis Cina-Cina paléh ipai Medan dengan inoe di Aceh. Meunyoe maju pelabuhan-pelabuhan di Aceh terbuka lagèe awai, pelabuhan bebas Sabang, bèk pasoe ie kapai, bèk lé pasoe Singapura, nyoe pat ie dum, rugoe gob. Igob iboh modal, si kiban cara Aceh nyan bèk maju. Kiban cara. Nyan, banyoe saboh kendala cit. Makanya peureulèe pemimpin Aceh yang tegas, yang teupeue persoalan Aceh, yang sayang keu Aceh, yang yo Jakarta. Karena beuteupeue lé ureueng droen Jakarta keu Aceh kon sayang. Hana sayang mubi thoi po, pi kon cara geutanyoe. Tapi yo sagai. Kiban yo, yo tamuprang, yo talawan, nyang keu nyan sagai. Nyoe beuneupham lé ureueng droen. Bèk neupeudaleh tu. Han sanggob bak APA, han sanggob bak nyoe, han sanggob. Kon han sanggob. Sanggob han sanggob nyoe bak droe mandum-mandum ateueh keureuja saban. Meunyoe tapeutik ateueh saboh partai, han sanggob. Awak lawan 6.000, nyoe lagèe di Aceh Utara uroe nyoe. Ineuk keroyok partai Aceh. 10 boh partai laén meusaboh. Nyoe beuteupeue lé ureueng droen. Jadi, hana mandum-mandum tapeutik ateueh saboh partai. Tapi keureuja saban. Cuman tapeuleueh partai nyan ukeue. Karena partai nyan na mubèe rimueng, na mubèe gapah rimueng, na mubèe maok peujuangan. Yue jak partai nyan ukeue tadukong lé geutanyoe. Cuman nyang peubuet saboh partai nyang caci 10 boh, nyang peubrok 10 boh. Pajan maté teuma. Kaji ilôn kan, ketika lôn dipeugah lé adoe-adoe nyang muda-muda tentang nyan, lôn anggap ju alah, hana iteupeue. Jadi teujelaskan, hana iteunak keu geutanyoe, ka keu meunan laju. Tapi nyan nyang gagal lôn teubi penjelasan. Pakon lôn tu'oh peugah, ilôn hana rhoh lam sistem pemerintahan memang. Tapi ilôn semenjak phon damé tang uroe nyoe hana lôn geusé meusipadé éh. Lôn ikuti atra nyoe, lôn seutôt ureueng. Lôn seutôt ureueng peujuangan. Nyan, bah jadi lôn teupeue. Peue ka geupeulaku, kiban éh na ka. Nyan neukalon kondisi ureueng nyoe lheueh-lheueh rapat kan, lagèe sansi kawé ikab lé-lé sang ulèe. Cukôp brat-brat, mah jeuet lôn peugah bak TikTok. Lôn ikuti. Ikuti Mualem, lôn ikuti Teungku Lia Pasé jameun. Ureueng-ureueng jak ikeue. Jadi lagèe nyan cara meutuah. Ilôn geuwoe Meuntroe Malik phon keunoe Aceh, lôn ka rhoh lôn jaga Meuntroe Malik 2007. Geuwoe Wali 2008 ka rhoh lôn jaga Wali nai Pasé sampai keudéh u Banda. Geuwoe Wali 2010 sampai habéh umu Wali lôn di Banda sajan ureueng nyan. Jadi taikuti sabe-sabe. Termasuk lôn meurumpok ngon Bang Musana. Jadi meunan, maka jih lôn tu'oh peugah. Terima kasih, lanjut. Ya, beutôi, beutôi. Hai, masuk lôn nyang jaga Wali phon. Sampai Imran lôn. Sampai akhé, sampai almarhum keuh, tetap awak lôn jaga. Beutôi, ya. Meunyoe yo, meunyoe yo, tapeugah Indonesia nyan cit yo, geutanyoe. Beutôi, Abi. Hana yo, hana jak cegah. Mungkin dengan lôn jelaskan lagèe nyan, Abi, kan terwakili kan? Hana jak cegah Teungku Fajri dikirém awak nyoe aneuk-aneuk Luhut keudéh bak Amerika ureueng baroesa, eh? Yo, yo, beutôi, beutôi. Hai, bi peugah haba lam peue kanto ya. Yo, hana yo, hana jak cegah, yo. Ingat uroe nyan kan? Kali tamong investor asing, masa Innova. Alèh padum reutôh triliun nyan investasi nyoe peugah pun ka gagal ilom, cukôp paléng. Kana budi brok iteumeung nyan, kana nyoe masih nyoe hana aman, hana stabil. Pajan maju teuma. Ada ipiyo lé awak nyan. Jadi nyoe beutingat cit ureueng droeneuh. Ha. Keu nyan berarti bentuk propaganda awak nyan berarti tanyoe kon gasien dayah Muharram dipeugasien tu. Jadi dengan cara-cara meunan. Gubernur-gubernur sakét pih ureueng. Hana itamong investor asing, hana udép industri di Aceh, hana perputaran ekonomi di Aceh. Betul, betul. Bak harga barang, geutanyoe harga, pokok hasil pertanian pih hana yum. Keunan rot nyang meukarat jinoe kan. Sedangkan barang meuhai-meuhai. Nyoe bak TikTok han leupah tajelaskan. Na ureueng deungoe teutoh untuk na nyang kheun nyoe jih. Tapi meunyoe dalam diskusi terbuka, ilôn tem peugah meusti diskusi kan. Ureueng tanyoe taduek saboh meja diskusi. Saban-saban tabi pendapat. Jadi hanya meunyoe meunoe padahai na. Lito muka nyang ngon bendera bintang buleuen kadang-kadang musoh, oh, dia papai duek kah. Melayu ju serang kadang. Di mana Nabi penjelasan? Oh, dah pertimang rekam Melayu. Ya? Rekam Melayu kah? Viral kan nyoe kaji. Korban lé enteuk ilôn kan. Tidak lé lôn mampu-mampu. Kaya habis. Kaya kan dirau. Betul ya, betul. Dijelaskan nyoe mewakili ureueng droe, nanti berat peugah keudroe tagah, hana, nyoe kupeugah keu mandum. Jadi Mualem Imran nyan ka lheueh geutés, woe bajée sipatu kan, rot Keurukoh, pelabuhan Keurukoh, ka ibebaskan pelabuhan Keurukoh untuk puwoe-puwoe barang. Tetapi, ipeugét skenario Medan, ipeutreun bia cukai Medan, ipeugét hareuga sipatu nyan nyang hana wajar untuk tapeubloe inoe i Lhokseumawe atau di Banda Aceh. Nyang ban Mualem, kuat kalah Mualem, rugoe saboh kapai. Ya, biasalah. Cina nyan kan, hana rela, Cina-Cina Medan nyan hana rela, nyan Aceh maju. Maka jih Bang Gibran.